Ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Benedetta Chiwandamia komanso madzulo ano ndili ndi Alik Ponje koma poyamba nayi mitu yake. Mitengo ya chimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakati pa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Amalawi ena akuoneka kuti sakukhutirabe ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko muno pa nkhani za chuma. Ndipo mu nkhani za masewero ena mwa matimu amene adakumana mu mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso koma mu ligi ya FDH Bank. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba, mitengo ya chimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakati pa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Malinga ndi ripoti la International Food Policy Research Institute, mitengoyi yatsika ndi 29 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Ilo lati izi ndi malinga ndi kuti alimi ambiri anakolola bwino komanso chimanga chimene dziko lino lakhala likuwetanitsa kuchokera ku maiko a Zambia ndi Mozambique. Magloid Chilangiza walemba ripoti limene wawerenga ndi Feston Malekezo. Kafukufukuyu akuonesa kuti chimanga chimagulidwa pa mtengo wa 727 kwacha pa kilogramu msabata yomalizira ya mwezi wa Juni kuchoka pa 1031 kwacha pa kilogramu mene chinalili mwezi wa Juni chaka cha 2025. Kafukufukuyu akuonesa kuti chimangachi chatsika motere kamba kuti madera ena makamaka ku chigawo chakumpoto akadakulolabe komanso kuti anthu akugulabe chimanga kuchoka m'mayiko monga a Mozambique komanso Zambia. Ngakhale kutsikaku kukondweretsa ogula, bungwe la zakafukufuku laonanso kuti chimangachi nchotsika kwambiri kuyerekeza ndi mtengo umene boma linakhazikitsa wa 900 kwacha pa kilogramu. Poyankhulapo mkulu wa Grain Traders Association of Malawi, Mai Grace Michiga, ati kusowa kwa misika yodalirika komanso chileso cha boma choti anthu asagulitse chimanga kunja kwa dziko lino nkomwe kukolezera kuti chimanga chikhale chotsika modere. Pempho lathu kuti mwina msika ulongosoka akanavomereza kuti asayike export ban ya atsegule so that pakhale mpikisano kwa anthu ogula chimanga, koma mmene ateremu apha mpikisano chifukwa ndi kuti chimanga chikuchuluka chikulowa koma sikuti chikuchuluka kuti kumalawi kuti ndi chimanga chambiri pokhapokha atatitsimikizira kuti tili ndi chimanga chokwanira, tili ndi chimanga chambiri komanso ngati tili ndi chimanga chambiri palibe kuchoyikira export ban. Poyankhulapo a Felix Jumbe ati chimanga chikumabwerabe kuchoka m'mayiko a Zambia komanso Mozambique kamba kuti alimi kumeneku amalima motsikira ku mtengo poyerekeza ndi kuno kwathu ku Malawi. Nzoona ndi chimanga chambiri chikuchoka ku Mozambique, china ku Tanzania, chinanso chikuchoka ku Zambia. Chifukwa chakuti ku Zambia apanga programu yonoti pofika 2030 afuna iwo azidzachita produce chimanga choposa 10 million metric tons. Iwo pakali pano afika kali pa 5 million metric tons. Pakadali pano mkulu wa SODEV, bungwe limene ndi la Livingstone Synod, Ken Sakala apempha boma kuti lilike ndalama zambiri ku bungwe la ADMAC kuti likwaniritse kugula chimanga chokwanira kwa alimi. Kutsika kwa mitengo uku kuyika pa chiopsezo alimi amene analima chimanga pa mitengo yodula kamba kakukwera kwa zipangizo za ulimi monga fetereza. Kafukufuku athu akuonesa kuti pakadali pano mtengo wa fetereza uli pakati pa 180,000 kwacha pa thumba limodzi lolemera makilogramu 50. Posachedwa apa bungwe la World Bank linati pali chiyembekezo kuti mtengo wa fetereza ukhale ukukwerera kamba ka nkhondo ndi zinthu zina zimene zikuchitika pa dziko lapansi. Koma kodi alimi akuyilandira bwanji nkhani tinayankhula nawo motere? Sokoneza chifukwa chokuti iwo alima kugulisa chifukwa mtengo wa fertilizer uli high kwambiri. Zikhoza kusokoneza chifukwa mulimi akugulisa mochipa kwambiri pomwe ADMAC ifuna igule pa mtengo wa 45 and alimi akugulisa pa mtengo osika and mwina akugulisa 600 per kg. Zikhoza kukhala zosokonekera kuti boma litachitapo kanthu kuti nthawi imene yogulisa chimanga alimiyi mulimi agulise mokwera poyerekeza ndi fertilizer amene wakwerera. Mulimi akazafuna kuti azalimeso mbewu zija azakhala ofowoka, iye sanapasidwe encourage ndi boma komanso ndi
mavenda. Ndiye chifukwa chimene chocho ineyo ndili wodandaula kwambiri kuti dziko lathu silingapite pasogolo. Ineyo ndikupempha kuboma monga ngati parliamenti muli anthu ambiri anzeru amene ali oganiza anthu osiyanasiyana. Chifukwa chimenecho anthu aja amaphika budget ya dziko lonse la Malawi kuti athe kugula mbewu kwa alimi. Ndiye chifukwa chimenecho pamapezeka kuti amatulusa mfundo zokuti alimi amakhozanso kumalowa pa mavuto. Mbewu kubwera kwa fertilizer zipangizo zogulira za ulimi zimakhala zokwera kwambiri, kumapeto kwake mbewu zija amagula mochipa. Moti budget akamayipanga iwo aja anayenera azikhala ndi kuti pamene ayipanga budget azidziwa kuti ndi chakudya cha muziko lonse la Malawi lino komanso china tigulisa. Ndiye kuti akanenera kumapanga programu yokhazikika. Nde monga nanenera mu studio muno ndili ndi mmodzi mwa akonzi Alec Ponje kuti atithandize kutambasula bwino nkhani. Madzulo abwino Alec. Nkhani ya chimanga tamva kuchokera mbali zosiyanasiyana, koma iweyo kuiona bwanji? Ndi nkhani yovuta kwambiri yoti ikuyang'ana nkhani ya chakudya. Ndi chakudyaso chimene chili chofunika kwambiri kuno ku Malawi, pa Chingerezi timati staple food, chimene timadalira kwambiri. Chimanga chikugulitsidwa pa mitengo yotsika. Kuli ma comments osiyanasiyana kuti kuli china chochokera ku Mozambique, china chochokera ku Zambia, china ku Tanzania. Koma tikang'anabe ngakhale chonsecho chochokera maiko enawo ndi chimene takulola kuti tichike pamodzi, sikuti chikukwanira kufika pa chimanga chimene timafuna ku Malawi kuno kuti tidye pa chaka, our annual requirements pa Chingerezi. Koma chimene chikuchitika panopa nchonena kuti alimi panopa ali ndi zosiyanasiyana zofuna ndalama zimene akufuna kuti akwaniritse. Nde akolola March, April, zikupezeka kuti nthawi yomwe imene akololayo aliyense akufuna kuti apereke school fees, abweze ngongole kamwina pochita ulimi adayita ngako kangongole pang'ono. So zimene zachititsa kuti ambiri atenge chimanga chimene ali nacho apititse pasika. So ndi nkhani za timati demand and supply. Obviously zochepa zomwezo mukabweretsa pamodzi zikachuluka zimachititsa kuti zikhale ngati kuti ndi zambiri, amene akuzifuna zinthuzo ndi ochepa. Komanso tisayiwalenso kuti boma lakhale kubweretsanso chimanga apart from chimene tikuona kuti chochokera maiko ena, komanso boma walokhaso lakhale kubweretsa chimanga. So zimene zachititsanso kuti pansika pakhale ngati kuti pali chimanga chochuluka. Koma nkhani imeneyo sikutanthauza kuti ku Malawi kuno tili ndi chimanga chochuluka. Inde chaka chino akatswira kunena kuti mwina takololako chochulukirapo kuposa zaka za mbuyo, koma sitinafikebe pa chimene timafuna pa chaka kuti kodi ku Malawi kuno tili ndi chimanga chimene chifike pabwanji kandi 4.8 million tons sitikufikapo. So nkhani ndiyonena kuti kodi chimene tili nachochi, okay, tikachigulitsa mulimi amene walowetsapo ndalama zochuluka kwambiri. Tisayiwale kuti alimi amene akugulitsanso chimanga pa mtengo wotsika ndi chimanga chotinso kuti achilime adalowetsa zambiri. Tikayang'ana nkhani ya fertilizer, kuyang'ana nkhani ya even mankhwala, tikayang'ana nkhani ya even labor, ena kakupanga rent minda, ndi ndalama zambiri zoti mwina level chatimati break even kuti mtengo umene mwalowetsa pochita chinthu ndi umene mukugulitsira sizikufana naso, sizilinso pa mlingo ofanana, zatsikanso kwambiri. So kumene komwina ndinkanena kuti kodi alimi tateteza bwanji. Of course tiyang'anenso kuti ngati boma lili ndi udindo woti lisamale ma consumers, anthu amene akugula zinthu pasika, komanso liso ndi udindo woti liteteze alimi. Alimi omwenso tikufunanso chaka chamawa, okay, chaka chino tikamalima adzalimenso. Tukufunanso kuti kudziko kuno kukhalenso chakudya chokwanira, food security. Ndiye kupanga balance zinthu zitatu zo ndi zinthu zovuta kwambiri. Ndiye mwina kuti tipange balance ndi zovuta inde, koma kupita chitsogolo titachita motani kuti tikuonze zimenezi. Mwina choyamba tikaya tikhale ndi misika yolongosoka, okay? Misika imene munthu akalima mbewu azidziwa zoti ine ndikupita kusika kwakuti mene zimakhala ngati fodya, timati structured market pa Chingerezi. Fodya ali ndi msika wake oti aliyense akalima fodya kuchoka kuchitipa ukafika kusanje amadziwa zoti fodya wake apita naye ku auction floors akagulitsa kumeneko. Of course nkhani za mitengo ndi nkhani zina, koma msika ulipo kale pamene mbewu zina kuphatikizapo chimanga. Of course timanena kuti ADMAC imagula, National Food Reserve Agency imagulanso,
koma mwina kuti abwereso pansika msangamsanga kuti kodi amenewo mabungwe ngati amene tingakonze motani kuti azitha kugula mbewuzo msangamsanga. Komanso maiko ena makhala ndi amati warehouse receipt system imene mlimi ndikudzoti alimi panopa ambiri apititsa chimanga pansika faliotina kuti akufuna like I said kuti afuna abweze tingongole koma kakhala ndi poti akhoza kupititsa chimanga chawo ngati warehouse malo osungira chimanga akapanga deposit chimanga chawo okay apatsidwa receipt ija ndekuti akhoza kugwiritsa ntchito katenga kangongole olomwina ena amene ali nawo ngongole kuti anene kuti ayi mwina akuwavutitsa tabweza anakhoza wapatsa receipt chakuti ine ndi katundu koma panopa ndingodikira mwina mitengo ikhaleko bwino pang'ono so kuti takhala ndi ndondomeko ngati zimenezo mwina zikhoza kuthandizabe kuti alimi omwewo chaka chamawa olo nyengo ikubwerayo ya ulimi alimenso fa tikasiranso kwambiri anthu ambiri afoka so makhala ngati inde panopa zinthu zatsika mtengo okay zinthu aliyense amene akufuna akugula motsika mtengo koma tsono pamawa amene angadzalime kuti amene akugula motsika mtengoyo adzagulenso achokera kuti foti alimi panopa akukhumudwa ndekuti machansi zodonso akhoza kulima zosachuluka amene alimira ngati chaka chino mwina sakhalapo. Ndathokoza kwambiri Ponje. Ameneyo ndi Alick Ponje mmodzi mwa akonzi a nkhani kuno ku Times ndipo popitirira ndi nkhani zathu amalawi ena akuoneka kuti sakukhutirabe ndi mmene zikuyendera mdziko muno pa nkhani zachuma. Iwo amayankhulapo pamene dziko lino lakwanitsa miyezi 9 mu ulamuliro wa chipani cha DPP. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Mwezi wa Septemba la chaka chatha dziko lino lidayika pa mpando ulamuliro wina watsopano pamene chipani cha DPP chidalowa pa mpando. Koma chitalowa pa mpando chipanichi chidabweretsa mfundo zina zimene anthu ena akuona kuti zaphinjanso Amalawi. Mwachitsanzo ulamuliro watsopanowu waonjezera mtengo wa mafuta a galimoto pamene akwera ndi kangapo konse kuchokera mwezi wa Okutobala, Januwale komanso Machi chaka chino zimene zachititsa kuti mitengo ya katundu komanso maulendo ikwere. Komabe ngakhale mitengo ya mafuta yakhala ikukwera, kakwerero ka katundu pa nsika kakuoneka kuti sikadakwere kwambiri pamene makamaka mitengo ya chakudya yakhala isakusintha kwambiri komanso pena kutsika ngakhale kafukufuku akuonetsa kuti mitengo ya katundu wina ndi imene yakhala ikukwera. Ndipo pa nthawi boma lakhazikisanso misonkho ina pa katundu komanso pa ndalama za malipiro, chinthu chimene chachititsanso kuti malipiro anthu ena atsike. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Consumer Association of Malawi limene limayang'anira kugula katundu mdziko muno a John Kapito ati akuona kuti Amalawi ambiri adakaphinjikabe. Zungoti tikangopereka ku ndalama boma litenge ndalama zomwezonso likalipire ngongole ndi palibe chimene chikuona kuti chikuchitika pakati panopa. Ndipo pakati panopa ma consumers amene akumva kuwawa ndi amene akumva kuwawa chifukwa cha mitengo imene ili yokwera. Inde mtengo wa chimanga mudosika chimanga ndi chimodzi chimene chimakhala panthu kuti azidya. Kuchokera pamene dziko lino lidayendera ulamuliro watsopano, mitengonso ya zinthu zina monga chimanga ikuoneka kuti yatsika pamene pakadali pano malo ambiri thumba lolemera makilogalamu 50 la chimanga akumaligulisa pakati pa 45,000 kwacha ndi 40,000 kwacha, pamene mbuyomu mitengo yotere idali yokwera kwambiri. Koma kukwera kwa mafuta a galimoto malinga ndi mkulu amene amayang'anira anthu okwera galimoto mdziko muno Adoni Napuwa akuona kuti kwaphinja anthu ambiri malinga ndi kuti mitengo yolipirira mabasi komanso minibasi idakwera kwambiri. Kaswiri pa nkhani za chuma mdziko muno Happy Chirwa nawonso adaloza chala boma ponena kuti mfundo zina zimene labweresa komanso kukweza mitengo ya zinthu zina kwaphinjanso Amalawi. Zipangizo za mitengo ya zaulimi zikunkana makwera komanso zaulimi zimene sizi za chakudya zavuta kwambiri pamsika kuti anthu agulise apindule mmene angapangire. Ndi zinthu zimene zikhoza kukhala ndi vuto kwa bwezi la mbuyo Amalawi amene amafuna tapange zinthu zambiri. Nduna yoona za chuma a Joseph Mwanamveka pamene amapereka ndondomeko mmene dziko lino ligwirisire ntchito ndalama pakati pa chaka chino ndi chaka chammawa adanena kuti ali ndi masomphenya kuti chuma cha dziko lino chikhala chikukwera pofika chaka chammawa. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa Times. Tibwerenso posachedwa pa ndi nkhani zina zikathaizi. Government employees,
Need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Football fans, the World stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026. Akulanjaniso ndipo popitirira ndi nkhani zathu. Oweruza mlandu ku bwalo lalikulu ku Blantyre a Ruth Chinangwa wati adzapitiliza pa 24 mwezi wa mawa kumva umboni pa mlandu okhudza kuphedwa kwa dotolo Victoria Bobe. Iwo anena izi atamaliza kumva gawo loyamba la milanduyo pamene mboni zitatu za boma kuphatikizapo wa polisi a Christopher Pangeti zaperekera umboni ndi kufunsidwa mafunso. Lolemba oyimira mbali ya boma a Abdul Limbe amaifunsa mafunso mboni yake yachitatu Apangeti pofuna kuonetsetsa kuti umboni wake onse uwaperekedwa momveka bwino ndipo palibe zolakwika zilizonse. Koma ati mboni zina za boma ndi zokonzeka kubwera mwezi wa mawa. Daniel Zimba walemba ripoti. Patsikuli oyimira mbali ya boma a Abdul Limbi anaifunsitsa mboni yake yachitatu a Christopher Pangeti kuti atsimikizire mafunso ena amene mboni zauganizidwa zinawafunsa m'bwaloli masiku apitawa. Malinga ndi Limbi izi zinali zofunikira kutero pofuna kuti umboni wa Apangeti omwenso ni mboni yayikulu kwambiri ya boma usakhale ndi zolakwika zilizonse moti Limbi atiyakhutira ndi mmene gawo loyamba la milanduyi layendera. Timangoyang'ana madera amene akulimbikitsa mlandu wathu ndiye ndife okhutira ndithu tagwira ntchito imeneyi mosangalala ndiponso tasangalala ndi mmene witness wathu wapangira mwachidule pafunso limene ndionena kuti atafotokoza mbali yawo ndikufunsidwa mafunso ifenso tawafunsa kuti tsopano akonza mmene iwo amafunika kuti afotokoze. Mwa zinthu zina Apangeti atsimikiza kuti apolisi sanakakamize oganizidwa mu njira ina iliyonse kuti aulule kapena kuyankhula za mmene anachitira chiwembu malemu Dr. Bobe, koma kuti anthuwa anavomereza ndi kutsimikiza kuchokera pansi pa mitima yawo. Apangeti atsimikizanso kuti apolisi mdziko muno analumikizana ndi amzawo aku Mozambique kumene oganizidwa anaulula kuti anakabisako mfuti imene anagwiritsa ntchito pa chiwembucho. Koma iwo ati apolisi sanakwanitse kupita kumene kunabisidwa mfutiyo polingalira za chitetezo chawo komanso chitetezo cha oganizidwa yemwe anawomba mfutiyo. Patsikulo Apangeti anali ndi mwayi wofotokozera mayankho awo potengera kuti m'matsiku ambuyomu mbali ya oganizidwa simawapatsa mpata wofotokoza koma kuti adzingoyankha eya kapena ayi. Pamene tsopano mbali ya boma yakwanitsa kufotokoza mmene chiwembucho chinachitikira mu gawo loyamba, boma latsala ndi mboni zina kuphatikizapo dotolo yemwe anayeza mtembo wa malemu Dr. Bobe ndi apolisi amene anafunsa mafunso oganizidwa awo atamangidwa. Pakadali pano bwalo lati lidzapitiriza mwezi wa mawa kumva umboni pa nkhaniyi koma oganiziridwa akadasungidwabe. Phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera lapakati mboma la Nkhotakota a Sylvester Yuba James wati akukayikira ngati boma likwanitse kupereka ndalama za thumba la chitukuko la CDF. Phunguyu wati akuona kuti boma litsitse ndalama imene lidalonjeza kuti lipereka kumadera
la phungu kufika pa 3 billion kwacha. Iye adaonjezera kuti akuona kuti boma silikwanitsa lonjezo lake lopereka 5 billion kwacha ku dera la phungu. Isaac Salima akufotokoza zambiri mu ripoti ili. Pali nkhawa pamene boma sidaperekebe ndalama yokwana 5 billion kwacha pa dera lililonse la phungu ngati mmene lidalonjezera. Boma lidakweza ndalamayi kuchokera pa 220 million kwacha pa dera lililonse la phungu kufika pa 5 billion kwacha, ponena kuti kukwezako kuthandizira kuti ntchito zachitukuko ziyendesedwa bwino m'makhonsolo. Koma poyankhula pa programu ya kulinji pa wireless ya Times, Ayuba James adati madera a phungu sadalandire ndalamayi ndipo iwo ali ndi chikayiko ngati boma lingakwanise kuperekadi ndalamayi pakadali pano. Iwo adati akuganiza kuti kudali kuyenerera kuti boma litsitse ndalamayi kufika pa 3 billion kwacha kuti mwina likhoza kukwanisa kupereka ku dera lililonse la phungu. Kuona kwanga ndibona kali ntonse zimativuta ndipataonjeza zilozateka kuona kati boma likanangobwera poyera kuti guys izinthu zisitikwanitsa mmene tinalonjezera, so we have to scale down mwina let's say to 3 billion anthu ayambe kaliponse kamene kangapezekeko anthu ayamba landira kumene koko wow zimene zikuchitika simapeto wake tizoonera kuti phungu kapena anthu awerenga 5 years ya CDF koma ndalama imene ingadzabwere mwina isa ya 2 or 3 years. Mkulu wa bungwe la Malawi Local Government Association Ahadrod Nkandawire adasimikizanso kuti makhonsolowa sadalandire ndalamayi ngati mmene adalonjezera. Iwo adati malinga ndi mmene adakonzera makhonsolowa amayenera kuti pa miyezi 3 iliyonse azilandira ndalama yosachepera 1 billion kwacha kuti chikamatha chaka akhale kuti alandira ndalama yokwana 5 billion kwacha mmene adalonjezeramu. Aphungu azipaniso saboma akhala akuloza chala boma kamba kakuchedwa ka ndalamayi, ponena kuti zikuchedwesanso ntchito zachitukuko mmene iwo adakonzera. Koma nduna ona za maboma ang'ono wakhala kunena kuti kuchedwaku ni malinga ndi kuti akukonzanso zina zoyenerera pa ndondomekoyi. Nduna ina za maboma ang'ono a Ben Phiri ati akufuna kuti ndalamayi zitha kuoneka bwino zimene ikugwira ntchito komanso kalondolondo wake kotero kuti nkofunikira kuti asadayipereke akhale akukonza zoyenererazi. Ndipo mu nkhani za masewero matimu omwe achita zodabwitsa ku mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso koma mu ligi ya FDH Bank Premiership kumathero a sabatayi. Praise Mike Majawa walemba ripoti ili. Loweruka lapitali ekhaya yatulutsa omwe atenga ukatswiri wa Airtel Top 8 AFCB Nyasa Big Bullets atawugonjetsa 7-6 kudzera pa mapenalty mu ndime ya quarter final. Matimu awiriwa akumananso la mulungu likudzali pa bola la mpira mu mzinda wa Blantyre koma mukhala mu FDH Premiership. Bullets ndi yachiwiri mu Premiership ndi mapoint 19 ikungosiyana ndi zigoli ndi Blue Eagles yomwe kutsogolera ligi ndi mapoint omwewa. Ekhaya ndi yachisanu ndi mapoint 15. Masewero ena omwe apereke chidwi ndi pakati pa Silver Strikers ndi Karonga United omwe akhale pa bola silver mu mzinda wa Lilongwe. Karonga ndi yomwe yatulutsa silver mu Airtel Top 8 itapambana ndi zigoli zitatu kwa adu. Silver ndi yachinayi mu Premiership ndi mapoint 18 pamene Karonga ili pa namba 13 ndi mapoint 9. Masewero ena opatsa chidwi ndi pakati pa Mighty Wanderers ndi Civil Service United pa bola silver mu mzinda wa Lilongwe loweruka. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomitu yake. Mitengo ya chimanga pa msika mdziko muno yakhala ikutsika pakati pa chinthu chimene chakhumudwitsa ena mwa alimi. Amalawi ena akuoneka kuti sakukhutirabe ndi mmene zikuyendera zinthu mdziko muno pa nkhani zachuma. Ndipo mu nkhani za masewero ena mwa matimu amene adakumana mu mpikisano wa Airtel Top 8 kumathero a sabata yangothayi akumananso koma mu ligi ya FDH Bank. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X tili pa @Times 360 Malawi komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba star 1895 hash. Munali ndi ine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino. Awi yakwana kuti inu mupeze yanu njinga ya moto ya Shangyang SY150-18 model ya tsopano ya 2026 yokonzedwa maukadaulo ndi injini ya mphamvu, marimu olimba ndi matayala a heavy duty oyenda msewu wina uliwonse. Gulani yanu lero ndipo mudzalandira mahemeti awiri, jasi ndi t-shirt mwaulere. Mukafuna kudziwa zambiri imbani telefoni pa 0997 225 116. Shanyan SY150-18, your partner, your business.
This July, get ready for stories that will make your heart race. From love and passion to secrets and lies that can ruin everything. Catch the sizzling episodes of Sins and Roses at 4 p.m, Domenica Monteiro at 5 p.m, Be My Sunshine at 6 p.m, and Avenida Brazil at 7 p.m, Central African Time. Only on Novelas Plus, Channel 134 on GoTV.